Maitei, maitei horyvéva opavavépe, tembikuaajára Matilde Galeano omoakãva Regional Aregua ha pe mbo'eharakuéra pemoirũva ko tembiapo guasuete, pemohu'ãva pe mbo'ekuaahára, licenciado, licenciada guarani ñe'ẽme, peẽ pemoñepyrũva hína pe mbo'esyry kuaa'ypy, curso básico, ha pe oúva penendive pende rogaygua, ahecha ko'ápe oĩ sy, oĩ túva, oĩ ñemoñare, upéicharamo opavavetévape g̃uarã peteĩ maitei horyvéva. Pe mba'e tuichavéva ñamog̃uahẽ ijapýpe peteĩ mba'e ñamoñepyrũva. Ha péva ojehu hína ko'ápe, ha ndaha'éi ko árape añónte, ndaha'éi kóva ko ary, ko 2023 año ojehúva péva, péva aréma oñepyrũ hague ko'ápe Regional Areguápe. Hetáma oĩ ápe oñehekombo'e va'ekue, hetaiterei tapicha, kuimba'e ha kuña, ko'águi osẽ ha oho omba'apo mbo'ehaópe, ohekombo'e mitãmimíme, mitãrusukuérape, kakuaávape. Ha péva pe mba'e iporãvéva. Heta ápe roñomongeta mbo'ehára Matilde, ápe mbo'eharakuérandi ndaha'éi ko'ág̃a aremivéma, ha aporandu jepi sapy'ánte oĩpa ambue mbo'ehao vusu ko'ápe, ja'éva universidad, institución de educación superior ha ou sapy'amimi ha upéi oho jey ajépa, pe opytáva oñembohapombaretéva ko Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Ha pe mba'e iporãvéva avei ajépa ko'ápe oje'ékuri peẽme pejúta peteĩ ary ha peteĩ arýpe opava'erã. Oje'e umi omohu'ãvape irundy ary ha irundy arýpe ha'ekuéra omohu'ã. Ndaipóri jajumiéta, jahepyme'ẽmiéta, umíva ndaipóri ko'ápe. Pe ha'etéva péape ojehúva. Ha chembovy'a ikatu rehe ahecha pende rogayguápe. Ha'ekuérango oñemoĩ pende yke rehe, oguata penendive, heta jey sapy'ánte pene kane'õ'imi jave ha'ekuéra penemokyre'ỹ. Ha avei he'i haguéicha mbo'ehára Matilde ha ápe pene mbo'eharakuéra, heta jey oñemboja ha he'i peẽme aníke ne kane'õ, aníke ne kangy, epu'ã jeýke ha jaha heseve. Ha pe mba'e tuichavéva ha'e haguéicha peẽme pe ñamog̃uahẽ ijapýpe peteĩ mba'e ñamoñepyrũ va'ekue. Ko 2023-pe ko heta mba'e ojehúkuri pe guarani ñe'ẽ rehe. Oĩ mba'e iporãva ha avei pe peikuaa oĩha mba'e naiporãmbáiva. Pe peteĩva ko'ag̃aite peve oĩva hína ñorairõme jahechápa oñemohenda jey ñandéve pe mbo'ehára mbo'esyry, curso de profesores. Pévango hetaiterei tapichápe oipytyvõkuri. Mbohapypa ary treinta áñope, 30.000 mbo'ehára rasami osẽ ko Ateneo-gui. Ha péa ndaha'éi péicha péichante ikatúva ojehupyty, ndaipóri ambue mbo'ehao péa pe mba'épe ojoguáva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme. Ha jepémo upéa ñande ñambojoapy ha ápe jahecháma mbo'ekuaahára pyahu. Ha natekotevẽikuri peho amoite Paraguaýpe térã peho ambue távape, nahániri, ápe pende távape peñemoarandu, ápe oñeme'ẽ peẽme pe kuatia'atã ha ápe jey pemba'apo peẽ. Péva pe mba'e iporãvéva ha che ahecharamóva. Che ajeurese peteĩ jepopete hatã porã umi mbo'ekuaahára pyahúpe. Ko árape ha'ekuéra omohu'ã pe hembiapo, ápe jeike mboyve ha'ekuéra peteĩteĩva ohasa ápe mbo'eharakuéra renondépe ha omombe'u pe hembiapokue. Ha upéi upéguintema ko'ág̃a ohasapávo hikuái oñehenóima ha oñemoañetéma chupekuéra pe ikuatia'atã ñeme'ẽ. Oúta hína pe arireguápe ha'etéva. Ko'ág̃a peẽ pemohu'ã ko árape ha ko'ág̃a oñepyrũta pe tembiapo pya'e porã og̃uahẽ hag̃ua avei pende pópe. Upévare ajerure jey peẽme peteĩ jepopete hatã porã. Ha che ajerurese avei peteĩ jepopete ko'ã omoñepyrũvape. He'ise va'erã peẽ avei, ág̃a ohasávo umi ary, pemonde avei pe aohũ ha pegueraha pe kuatia'atã ha'ekuéra ogueraháva. Ipahaitépe ha'eséva peẽme pe mba'e iporãvéva ñande jaguerekóvango pe ñane ñe'ẽ, pe ñande reko. Ko'ág̃a heta hendápe ojehecharamo, ag̃eténte ñamongeta mbo'eharakuérandi ha pévape mba'e ikatúva ja'e jaikoha rupi jahecháta ambue tetã rupi. Ndahi'aréi avei oremandu'a mitã'i opurahéiva guaraníme Brasil-pe ha ojehecharamoiterei ojepopetepa hikuái chupe. Ko'ág̃a pe arapokõindy ohasava'ekuépe, pe semána ohasava'ekuépe, ojehecharamo peteĩ ñane rembi'u, oiko chugui pe iporãvéva ko yvy ape ári, ha'éva pe vori vori. Ha ojeporavo ko'ág̃a como la sopa más sabrosa del mundo. Ha'éva pe vori vori hína. Péicharamo mba'épe ohechaka pe ñande ñane rembiapo iporãitereiha. Heta jey oñemoinge ñane akãme pe ñande ápe jajapóva ivaiha, ikelembu, ndaipohýi, ivai, ha pe oúva ambue tetãgui, péape iporãva, péape jahecha ramo va'erã. Ha mbeguekatúpe ñambojere jahávo ha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omba'apo mbarete péape mba'épe. Upévare ha'e kuri peẽme angete, natekotevẽi kuri peho ambue távape, ápe pende rógape. Ha máva pene rekombo'e pende rogayguáva. Ha umi ami mba'e tekotevẽ ñande jahecharamo, ápe hetaiterei mba'e iporãva jajapo areguápe ha hi'ã peichahápe pejerovu umi mba'e rehe ha peguatávo upérupi mbarete porã peje che, che reñói areguápe, che paraguayo ha ápe arekóva che mba'e ha che ajerovia ha ajerovu pe Paraguái mba'eteéva rehe. Péape jahekava'erã opavavetéva ha péape jahechaukava'erã umi ñande rapicha ambue tetãmeguápe. Oĩ heta umi apytépe ha'ekuéra akóinte ojerovu. Ápe ñañe'ẽramo brasilerokuéra ha'ekuéra ñañepyrũ rehéntema he'i ndéve ñandéve o más grande do mundo. Ha mba'épe ñande ndikatumo'ãi ja'e péva? Kokuehe amombe'u hína peteĩ mbo'ehára peteĩme ajépa mba'éichapa Ateneo omba'apo ambue tetã rupi. Ha he'i che Argentina hemimbo'e avei, ha rohóma pépe ha Brasil-pe avei, ha roime avei Brasil-pe. Ha Italia-pe, Italia-pe roime avei. Ha omaña porã che rehe ha he'i che ojehecharamoitépe pe guarani, ha ndaha'éi umípe año ambue tetã rupi avei oñembo'e ha'e che. Ha che upéva ndaikuaái. Nimbora'e iporã, nimbora'e ojehecharamo, nimbora'e oñemomba'eguasu. Ha sapy'ánte ñambyasýnte pe ambue tetãmegua ohecharamo pe ñande jaguerekóva. Ha ha'ekuéra he'ívo ñande iporãha pe jarekóva, pépe ave ñande jajerovia ñane rembiapo rehe. Ha natekotevẽi ou ambue tetãmegua, ñande voi ja'e pe ñande jajapóva iporãha. Ha pévare ha'ékuri peẽme mbo'ekuaahára. Ápe peñemoarandu mbo'ehára ikatupyrýva ndive ha peẽ pegueraha pe arandu ha hi'ã pe apemyasãi. Mitãmimi ñane retãygua ha kokuehe Ministerio de Educación y Ciencia omombe'u mba'éichapa ha'ekuéra oikũmbyve, hesakãve chupekuéra opa mba'e oñembohasáva chupekuéra guaraníme ha ijetu'uve hendivekuéra castellano-pe. Ñamo'ãke umi ñane ñane retã ruvichakuéra ojehesape'áva ko'ág̃a. Ha ymaite guivéma upéva ja'e. Ha ndaha'éi ko'ag̃agua. Yma guive oje'e opavavévape, pe mitã oñe'ẽramo guaraníme ñañe'ẽ va'erã chupekuéra guaraníme ha upéi toikuaa castellano, ha toikuaa inglés ha francés avei. Ág̃a ñañepyrũ hag̃ua ñañepyrũva guaraníme. Upéva rehe péva pene rembiaporã hína mbo'ekuaaharakuéra. Pesẽ ha péva pejapo porãramo, pe mitã hetia'éramo, pe mitã iñarandúramo, péva peẽ peme'ẽta chupe pe tembipuru tuichavéva. Péva pe tembipuru tuichavéva héra tekosãso. Ha pe tekosãso he'ise España ñe'ẽme libertad. Ápe ñaiméva guive jaheka péva pe mba'e. Opavave oimérã guaraníme térã castellano-pe ja'éta quiero ser libre. Ha pe péva jahupyty pe arandu rupi. Ñanearandúramo ñanesãso. Ñanearanduvéramo ñanesãsove. Ikatu peichahágui ndajarekói pe pirapire, ág̃a pe arandu ñambyatýva péva ñanemombarete. Heta jey jahecha péipi umi ojejapóva itavy, itavy anambusu, iviru heta, itavy. Ikatu peichahágui jahecha peteĩ ñande rapicha mboriahu iñarandúva ndaipirapiréi ág̃a péagui tuichavéva ndaipóri ndaiporichéne ko yvy ape ári. Péa peteĩ tapicha hekovesãsóva, ha péape ñande jaheka va'erã pe guarani rupi. Vy'apavẽ opavavetévape, upe tembikuaajára Matilde-pe, mbo'eharakuérape, ha hi'ã pehasa peteĩ arete guasu oñembojáva mokõivéva ko Tupã Ra'y arareñói. ha pe arapykuerimínte pe ary pyahu, tapehasa oñondivepa, vy'apópe, tesãime, mborayhupópe ha pe oúvape umi mba'e porã porãvéva tapenderupyty. Aguyjevetémante peẽme, vy'apavẽ opavavetévape.